кэпсии-хомуйа кэлэн олоробут. Ону дьэ Евдокия Михайловна эйигиттэн дьэ бэйэҥ тускунан кылгастык кэпсииргэр. Дьэ, мин буоллаҕына Нөөрүктэйиэп Туру Хаптаҕайга төрөөбүтүм. Таҕаһа үрэхтэммиппин 930 сыллаахха. Онтон аҕабыт ыалдьан куоракка көһөн киирбиппит. Түөрт оҕолоох таптал онтооҕо хааллаҕа дии. Эдьиийим, убайым, мин буолу быраатым. Түөрт оҕолоох убайым буолан дьуоба кини үөрдэ студент. Онно туран ол киирбиппитэ дьиэ биэрдилэр уопсай. Онон ылбыппыт оттон убайым буолу аһайын сэриигэ бардахтарын сайын окко студенты таһааттыыллар этэ оччолорго. От үлэтигэр Ону такайда дьэ наһаа үчүгэй дьону үчүгэй этэ элэккэйдэр. Үчүгэй да үчүгэй Искрябин Павел Павлович диэн дириэктэрдээхтэр. Ону тайаанка үлэһитэ үлэһит наада диэтилэр диэн. Ону хайыытый дьэ мин буоллаан туох диэки истэн бараммын биллэрэбин диэтэ. Ону мамам буола эттэ, той дьиэ-уот биэрэр буоллахтын бэлитэ диэтэ. Онтон ол куоракка буор-туор уораахтаабыт, тобон барытын ас-үөл кэмчи. Онтон туран ол күһүнүгэр тиийэн көһөрө таһаардылар. Куолаһап Хабырыыс Гадилаах паапалара Телевизор сыарҕатынан киирэн көһөрө таһаарда. Онтон ол кинигэ баардайга хомнубут, ол таһассыыта диэн тигинэтэ таһаарда. Ону кулуупка остуорас куруоба татыйаас диэн ньымааккын остуорас ол ону дьукаах таһаардылар. Иһин киэҥ хостоох, тугунан хостоох онно дьэ утуйа дьэ туохта диэн буолла. Таҕыста да сараас нөҥүө күнүгэр эдьиийбинэ ким айааттыы бардылар. Мин биһи буоллаҕына оскуола үөрэнэр буолла. Мин иккис кылааспыт Быраатым первый кылаас, ону убайбыт студент бу куоракка. Ону хата куоракка уопсайдаа дьоно онно хааллаҕа дии. Ол сахабыт дьэ олорон сайылаан, аны саас буолла муус да ровно ол кэлбиппитинэн диэн ынах биэрдилэр. Чааһынайбытыгар бэйэбитигэр. Кырдьаҕас соммуруска хаадьаҕай ынах. Онтубут дьэ киитик. Саас түрүүбүн оҕобутун өлөрө бистэ. Дьонум үлэлии сылдьаллар, далга хааллан турар, онно туран биһиги көрдөҕүнэ таралыйар, таралыйар. Төрүүрү хайа билбэппит буолла. Онтум ол оҕотуннара өрө испит. Ол да буоллар туппааны ыаппыта хайыны быһа. Дьэ суорат үүт иһэр иҥин дьабыранар. Онтон дьэ хайыныгар буола дьэ туора хомуйууту үлээн диэллэр биһигини. Ол үөрэнэр да туран туох Маһаны оттууллар, туох ким эрэ диэн тыраахтар кэллэ хаалбыттар. Ол онно дьэ оскуоланы үөрэнэн бүтээт инчэҕэй маһы бөппүрүөк элбиирэ диэн эрдэ ньоҕой да ньоҕой. Ону элбиибитин бутун кыбыта биһэр гынар диэн сык сырааллаллар дьаабыланан айана үлэтэ. Онтон сайылыгар саас ээ хайылар буланы диэн Ыһыы үлэтэ буолла, ону буола кырабын буолла диэн чугаһаппаттар. Ол чэй өрөөччүнэн үлэлиигин дуо диэбитим үлэлиибин диэн. Ону дьэ ол кутаа оттоллор, ону ууран биэрэллэр биэдэрэҕэ ууну. Ону оргутааччы аһаатыбыт дии саха хаһыытыыбыт. Ону дьэ ыкса кэлээхтииллэр. Барыта оҕолуу буолла. Биир кырдьаҕас Данилов диэн оҕонньор наставниктаахпыт. Ону төһө улахан этэ Бөдьөлөг? Бөдьөлөг кыра этэ. Ол да буоллар балыыһалаах, кулууптаах, түөрт кылааста оскуолалаах. Олоруммут үлэлээн хамсаан, онтон аан маны сүһү үлэлиирбэр буоллаҕына иккис үһүс сылыгар Пиэрмэлэр тоҕус тайаакалаах 16-лыы ырахтаах тайаакалар. Ону ийэм, эдьиийим үлэлииллэр. Ону хаачыстыбалаах ити Ороскуоп Володя маамата, Чоолоһуттан маамалара бииргэ үлэлээбиттэрин. Олор эрэ бааллар, уонна кэлиги кыра оҕолор уруулар дьэ хоббуйааччы ийэм буолаллар. Ону мин була мутуга сыаҕайа оҥорон биэрдилэр бысикаайык. Ону бу тута дьаммыт дьэ мамам этэр Дуня тугу дьон ылаан тыытыма, бэйэм лахтадын, бу мин ыар таһаарбын лахпын туохтаа диэн. Тута дьэ биир биирдэ булан ыар соппой үөрэнним. Онтон дьэ ол сайын булабыл ити кулкосыда диде эрдиэ диэн эмээхпин дьахтарбар миитин быдан аҕай үс оҕолоох дьахтардаабын махалаахтаабыт. Кулкосу куосаабыттаах илиидэрэ. Аҕаларын эдьиийэ. Ол оннун дьэ ниилэр манааччы буоллубут. Хаачаҕай мэтитэбит, ынахта кириилэрэ дьэ хомуйан аҕаламмыт дьэ биирдии-биирдии миэстэлэри тустууран дьэ баайталыыбыт. Дьэ бэккэ биэ билэттиибит ол хата туралларын. Дьэ ону туран была эдьиийим диэн ааттыыбын ол дьиэйи биитэ аҕа буолуо кырдьаҕас саарын элбэхтэр. Икки ньирэйбит быаттык баран баран тутан кэлэн иһэн маска сөрөнөн тут охторон тэпсэ ыыспыттар ньирэйдэр. Оччотоон ньирэйдэр бүтэ охтон ырыттар. Өрө көтөн тах киһи тиэрэ көтө сылдьаллар. Онон була хаһытаа да хаһытаа. Ытыыбын даҕаны хаһытыыбын да онно сүүрэн киирэммин ити уруспут мабырый балайлайым балымаала утуйа да дьон муннаттаабын тахха турун тохтуубун. Бостук эрдэ барбыт буолар. Дьаһайдаан эһэр буолар ону усвейде хорум дии ол диэбитэ тикки хоордьоксо. Ол дьаабыланабыт. Онтон дьол ынах саппыйа саппыйа оонньооммун дьэ түөрдүн ас сыллаахтабыта балаакка буолтум дии. Онтон оту сүөһүлэр балаакалаан пенсия кэнниттэн буоллаҕына ниирэ борооску ниирэ көрбүтүм. Онтон интенсивнэй де таһаарбыттара. Үчүгэй тахсыбытын барыта таҕан тиэрбиттэрэ Төхтүргэ. Төхтүртэн бу икки биирдээх, үс биирдээх абыраахтанан ынахтарын барыта таһааттаатылар. Уна сүүрбэлии ынах түөрдүн иирэй. Эмнэрэҕин. Ол эмнэрэн баран эбии эмиэ хатаҕын. Ону дьон биһи бырааппыт буоллана уу бадаа ээ тууну уһунун бу баһан аҕалан Кутаа оттон буор кутар. Олорон дьоҕу көөнньөрбө оҥоробут диэбитигэр. Инньэ ол дии онно буолан мин ону сөбүлүөккэнэн таһаараллар диир. Диэри тиийэн таһаараллар. Ону сөбүлүөккэнэн үллэстэбит. Ким да үчүгэй улаханы талан ылбат. Барыта бырыгээн манный, онтон манный оннук уочараттыыллар. Ону биригэдьиирбит буолан ким Павловтар аҕалара Дьүгэссэ оҕонньор этэ. Павел Ньукулайдаах аҕалара. Тоҕо үлэлээ хамсаан бу пенсияҕа кыахпар дуу үлэлээтим. Үлэ пенсияҕа ту алта үлэлээбитим. Өссө сиэксибинэйгэ үлэлээбитим акаары. Сыыкап Петрович кэлбитигэр онно икки сыл сиэксибинэ. Хайылыкка барыылара хаалбыт диилэйдэрэ хүрбэ ньирэй туттарбыттара оҕус оҕуһун аар. Мааддага дьыбарбытым, онтон сыыкап кээттэ. Ол кэлэн төһө төһө турар диибэйдэрий диир, ону айылыкка таккыга бүтүһэ хаалбыт диибэйдэ хомуйта хомуйар биэттэрэ диир. Мантаккын алы кыһы уоту уотуохун баараан дуо диир. Оту миэстэ түүтү булар биэтэхтин буор билиэм дии, ону билим буор. Дьэ көрүйдэҕинэ тугу да кыайбат буолабын, күмүллээх киһиргэ сэ. Дьэ ким тугу этэр да оту киирэн иһэр диэн мөҕөр. Туол буоламмын үрдүк үрдүк буолууну ылбытым дии. Баһаар буолта. Биир дьин илэйим була саас туттарарбар түөрдүөннү киирэ буолта. Кырата. Онтон алта уоҥҥа тиийэ баатын бөскөйбүттэрий. Онтон Саарын Павлик билэр ону барытын. Онтон дьэ ол салҕаанньаларкалаан, онтон буоллаҕына кэнники пенсия тахсан биир сыл иннинэ эмиэ Бөдьөлөккө ким Фура Дмитрий Фура мин бэйэбит мин оҕонньорум үс дайаарка сүүрбэни тахсаахпыт түөртэ ньирэйдээхпит. Ол онно буоллаҕына биирдии ньирэй суукка биирдии киило улаатыннара турардаахпын. Биир ньирэй суукка биир биир киило улаатар. Ону булан Амбросия баран баран иккистээн кэлэн дириэктэр диир Сыымахха хонтуора Сыымахха сылдьар. Ону Александра Романовна туох сатиэхэлик Бочуот туоскайым буотаххыбытын дьэ үлэ кыһыл знамятын орден наҕараадалааҕын диэбиттэн күн бүгүнү буолбакка биэрбэтэхтэрэ. Онтон булал атын киһи биэрбиттэр биэрбиттэр биэрбэтэхтэр биэрбиттэр диэн. Ону түһэрэллэригэр маннык элбэх пааны киһини түһэрэллэр. Онтон была улуустар ону республикаҕа ыыталлар, онтон талан ылаллар. Ол Эмиэ үчүгэй үлэбин хоолу бараайдыбытым. Тоҕус бюро көрөс бааттым суочугайдыбытым. Быдан кити бараайдыбытым. Мэту үллээбит оҕус ордун барты кэрийэн көрөн турарда. Дьиэ кэргэним буолла, кэргэним буоллаҕына, холбума хаамай бэрээдэктээх үчүгэй уолу түбэһэн, иллээх-эйэлээх баҕата үчүгэй баҕата улааппыт, 90 төрүөтэ улааттаран барды ыал оҕоттоон, билигин 25 сиэннээхпин, 37 хос сиэн ээ, 25 оҕолу сиэннээхпин, хос сиэн 37, хос хос сиэним үс. Лида ол туохтара Уон босуоктаах кыыстара. Ээ, уонна босуоктаах кыыстара. Оҕоломмута батта. Галя. Галя. Уонна балааны дьэни кыайыбыт күнэ чугаһаата дии. Дьэ сэрии буоларыгар хастаах этигини, кимнээх эйиһиттэн сэриигэ барбыттарай. Уонна аймаҕын ото Сэмэн Дмитриев. Эдьиийим тахан ол Холбоон киһи кэргэн барбыта онтуга холбуу күтүөтүм ийэбит ээ диирбит кэргэн барбыт күтүөтүм барбытын Сэмэн Дмитриевич Максимов уонна бэйэбит оҕуттан барбыт киһи уохтаах халдааттыы бары ырыттахтара дии онно дьиндээһигэ барбыт киһи уох Эригэ хас саастаах этигиний оччону? Сэрии буолар. 30 сыллаах. Ону туга өйдүүгүн да холобур сэрии буолбутун игин. Сэрии буолбутун туоха хаас ыһыыга күнүн сиэйгэ оруос бурдук ыһа бардыбы сытта. Хаас күһүн күһүн биирдэ ээ кыстабан аас быһыллар бурдук оруос бурдук диэн. Ону буолла ону куулаах бурдук Бу тиэллэн барар. Ону кырам буолла. Хастаабыт буол. Ону туран баран миигин харабылла хааллардылар. Мунньах буола кыайыы буолбут диэн иһиттибит. Онтон дьонум бар-бара хаалла. Миин буолла харабылла отохто хааллардылар. Өтөххө отооту. Ону буола лоҥмут Кимсэмэн диэки баар этэ. Бүтүн уолаттар Чурапчы бааллар лоҥмуттар диэн. Ол ол буоллаҕына күтүөт ол бөдьөлөккө Ол буолар дьол улахан ураҕас быһан килэрдэ уонна ааммын бу иһитин курдук улуйда. Ампаар түгэҕиттэн аһара тиийэ уһуннук киирэн баран. Дьэ ону баттатан утуйар биһи отуру утуйар аһаа биһи аһаатылар биһиги аһаа буолбут иһикки хомуйан баран уокун булларан утуйаар дии. Киһи туллахпытан туох туох буолбута хайдьа киирэ сыттым быппытым туутуйу карпаасса да ампаар быыламмыт күлүөтү чаҕылыйбытын туран кээттим онно ол кыайыы буолбата бырааһынньык буолбут мунньах буолбут улахан Үөрдүлэр аҕай. Дьоннор өлүү-көтүү бөҕө. Өлүү-көтүү бөҕө. Оттон хуччуллар биллэллэр этэ да. Биллэллэр. Биллэр бөҕө буолла. Окко таха суорат идэллэр. Улахан аҕаары иэдьигэ лэппиэскэ. Онтон уорба. Онтон бурдук сэрии биэбитэ оруос бурдук алайдыбыттара. Овсянка диэн. Хатан халааһыыта ыаптаннаах. Ону дьол улахан аҕаары иэдьигэ оҥорон баран лэппиэскэ оҥороллор. Киһи көрө толбостуо булбутун тохто адьатаҕын. Не дуу кытаанахта кытаанааһаар. Ол итиргэ үйэ тиийэ уопутулаатта. Ыарахан условиялар тэһии бириэмити. Оҕотох ийэлээх дьон. Оннук. Уонна оттон манна Төхтүргэ көһөн киирэргитигэр Төхтүр төһө улахан этэй? Ээ Төхтүртэн наһаа маннык буолтар иһит балык буолуо Аллара дэриэбинэ Аллара партиналарга киирбиппит. Дьиэлэригэр дии. Онно дьэ общественнай үлэ бөҕөтө. Оо, дьэ ол киирэн баран мин иһигириэ. Били оскуолабытын ахтар. Ити Сергей хотуна диэн кыра балаҕан хотон баар этэ. Ол хотоҥҥо турдук кыста баарбын мин. Маны Пермаков Маева Мандылыы үс доярка. Ону туран дьэ таһара хотонтон биир бахтыы үрдүбэ төрөөтүлэр таһара хотонтон бутастатас. Айа тайа. Лиидэр. Очууру барыта лиидэр буолду. Кыбыыга кыбыыга оккун баччалахха бачча ийэ буду булла биэрэллэр. Ону бэйэ сүгэ кэлэрэ сатаан. Били курдук так бэйэни ол киирэн биэрбиттэрин көрө көрө тааһы дьиэ буолбатаххын. Очууру үлэ кытаанах. Онно дьэ зона үлэтэ онно хайаан аайы турдаҕа дии. Хаамай. Оннук. Аны иһит өлбэҕэтигэр ким начальник этэ? Аллар аллара төлбөҕөтүгэр үлэ-хамнас бөҕө диэн. Онтон кэнники сыллары Павел Павел Петрович аатыгар бириэмэ утаатыгар буоллаҕына суолун өйдөөбөппүн. Үс тыһыынча киирбит ылан турардаах. Биирдии лактан. Совхоз историятыгар баар ээ. Ону була тоҕураабыккар да кырдьаҕастар этэллэр. Дүлээн ызнахпыт бу китэй дьахтар тоҕо эппэккин диэллэр ээ. Ылбыта уойуоҕун диэбэтэхтэрэ диир буоллаҕым. Ол наам төрбөтөө диир. Ээ суох диибин. Ой, хайта оннугу ылыы дэйэхин наада диэн. Кырдьаҕастар пятидесяттэрин бааллар. Оҕонньоттор эмээхиттэр. Онон онно билигин элбэх киһини түһэрэллэр, онтон талан ылаллар. Онтон ол биири ким эрэ талан ылбыттара буолан ыытаны. Оннук. Уонна буоллаҕына дьэ Бөжөлөк туһунан Бөжөлөк үчүгэй бөҕө этэ. Онно ким этэ колхозтарын председателэ диэн улахан. Онтон искрээм барбат. Сэрии бириэмэтигэр диэн. Онтон бара үчүгэй диэн дьэ Бырааһынньык аайы үлэһиттэрин мунньан аһатар. Уопсай хонтуоратыгар. Ас по тардаллар. Онно дайаакалары дьэ биирдиилээн дайаака эн асастыы бараҕын, эн иһи хомуйа бараҕын, иһити мунньуохтааххын иин диэн чааһаталыыр. Ону маабыт эбитэ аска түһээтэри. Ону биирдэ кэтиһии маныы биир диэх буолан үүнүм сам тыы буолар. Онтон бэриһиннэрээри. Миини отун тэттэр буолла, этилэр ылаллар. Оннук буолла. Ону сып-сырыйа хоһор. Үчүгэй баҕайы да. Урукку урукку время дии. Урукку урукку то үчүгэй баҕайы итирик кутурук диэх Киһиттэн куттаммат киһи киһи киһиттэн киһи куттаммат үйэтэ Оччолорго арыгы индиан суох. Бары үлэттэн атын туохта. Үлэ. Вот үлэ. Үлэ да үлэ буолар диэн. Вот. А били кырдьан сааһыран бардахха дьэ кырдьар күлүс диэбиккэ дылы тугу да кыайбаккын. Хатын биир хасаап улахан онтон ити бу хамсыы буолар Тардыстайда. Күрү бу билиибин мускуйар бу билиим хылайар да хылайар. Ээ мускуйаан дэлби диэ. Массажтыы Аа массажтыы сылдьабын. Оннук канаан буолла. Оҕолорунан иин дэлби хайата. Тер оҕолору булаахтаабыт. Билигин оруу бэритиэ. Күлүбүтээхтиин. Чэ уонна эдэр ыччакка баҕа санаа. Баҕа санаабыт доруобуй буоллуннар үөрэхтэнниннэр, үлэлэри үөрэхтэрин кыһанныннар. Иллээ, иллээ оҕолорун көрдүннэр.